nan ta bini na palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Y nos ta topa otro siman akinan na Tele Aruba. Hi, mi nomber ta Paloma Osorio. Mi ta presenta e programa Mentalidad Efectivo. Awe mi ke invita bo pa follow nos programa riba YouTube y Facebook di Tele Aruba. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Cleanse and exfoliate in one gesture with new Garnier Micellar Gentle Peeling Water. Glycolic acid. Cleanse, remove makeup and exfoliate gently. Clinically proven to even skin tone and reduce pores. Get baby smooth skin with new Micellar Gentle Peeling Water by Garnier. Naturally. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djoeb 5 di september, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Janirey Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Departamento di Asunto Economico ta prome pa ricibi autonan electrico como programa piloto cu ta forma parti di Aruba su transicion na un modelo economico sostenibel y inclusivo. Ademas, Minister di Husticia a defende den Parlamento e ley di Landsverordening Politie cu eventualmente lo mester cambia pa asina polisnan por haci uzo di camara den nan trabou. Tambe, luz biña a sende dilanti Bestuurskantoor en conexion cu e luna di concientisacion di Alzheimer. Gobierno di Aruba a organisa un evento dedica na honra e personanan cu diariamente ta wordo impacta cu e efectonan di e malesa. Y den internacional, studiante di diescuatro aña ta e sospechoso principal di e tiroteo na un scol na Georgia. Dos studiante y dos docente a bira victimanan fatal di e masacre. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Awe mainta durante un conferencia di prensa di Minister Geoffrey Wever a tuma lugar entregamento di yabi di autonan electrico n'e Departamento di Asuntonan Economico, Comercio y Industria. Esaki a duna inicio n'e proyecto piloto caminda pronto lo cambia tur vehiculo di motor di departamentonan di gobierno pa un vehiculo electrico. Dus pa nos por a logra e, ban pone, e inicio di e transicion aki, tabata necesario pa tin diferente stakeholdersnan on board, diferente hendenan cu mester a yuda nos pa awe nos ta kinan. Y ya, na primer lugar, awe mi por anuncia cu e cuatro EVsnan ta wordo, ya, a wordo provided door di Green Wheels. Y aki rato Green Wheels lo bay splica un tiki di autonan y nos ta contento cu e resultado aki y agradecido na Green Wheels pa duna e miho oferta na gobierno y tambe na Elmar pa ta un parte solido den e proyecto aki y a cumpli cu e peticion y a instala e charging stationsnan y hunto cu nos a desaroya e modelo di pago tambe pa cu esaki. Nos a pone como vision, nos a traha p'e y awe nos a demostra cu e modelo ta traha y nos tin nos prome proyecto piloto. Y tambe mi kier anuncia cu e intencion originalmente no tabata solamente pa un departamento, e tabata pa nos desaroya un modelo cu nos por replicate, cu nos por scale up pa full gobierno. Y Conseho di Minister despues di e ban pone full e sondeo aki a aproba tambe cu nos ta bay scale up awo pa full e aparato gubernamental. Dus naarmate cu contractonan di di autonan di gobierno caduca ta bay di biahe ora riba mercado pa busca autonan electrico basa riba e modelo cu nos a desaroya. Dus mi ta kere awe ta mas cu simplemente anuncia cu ta bay bin cuatro auto electrico, e ta pa anuncia e inicio di un fase di transicion, un fase caminda gobierno di Aruba ta bay ta mucho mas sostenibel y caminda cu gobierno di Aruba ta fungi como un lider den e industria aki, lider den e sector aki. Nos como compania local tambe cu ta tin vision, nos vision ta pa sigui pa cu loke ta electrico sostenibel, electricidad sostenibel, nos ta aporta pa cu esaki y nos ta inmensamente contento cu esaki. Un pabien, un pabien no solamente na Ministerio, Green Wheels tambe, pero tambe na Daisy. Mi ta wak señora Maria einan para, pabien cu e proyecto aki, cu e proyecto piloto. Y aki rato mi ta heel benieuwd. Casi mi ta bay wak si mi por presta e auto pa test, test drive e. Dus pabien un bia mas y danki, danki inmensamente. Y sigur esaki ta just e comienso. Den nomber di director di Green Wheels, mi kier a haci uso di oportunidad y presenta minister cu e yabi di e autonan electrico cu nos a presenta. E autonan ta worde considera como city cruisers. Nan ta super super facil pa maneha within the city limits. Nan ta autonan cu bo por parkeer unda cu ta of tenminste bo por drenta y drenta den trafico. Nos sa trafico ta hopi druk awendia y autonan door di nan size nan ta hopi facil pa maneha y usa pa haci trabao di tur dia di economische zaken. So bij deze minister mi ta entrega bo e yabi y hopi exito cu e decision y cu e trabao cu bo ta bin ta haciendo. Ayera den Parlamento a tuma lugar un reunion caminda Minister di Husticia, Rocco Chong, a trece algun cambio den e ley en conexion cu Operation Command Center, cual pronto lo cuminsa. Minister Rocco Chong ta splica kico tabata e cambio den e ley aki. Nos a bai Parlamento pa defendé un kambio den e lei eksistente den e Landsverordening Politie. Ta asina ku na 2016 e lei aki a wòrdu aprobá kaba, pues for di 2016 tin e base legal pa polis por hasi uso di kámaranan pa nan trabou. Dus kámara surveillance ya kaba tin su base legal. Den e lei ei tambe tin tur e klausulanan pa garantisa privasidat etc. Pero e lei ei tabata papia ku solamente polisnan òf ámtenarnan ku no ta polis pero ku ta traha na kuerpo polisial mag di traha bijvoorbeeld den e Operation Command Center. Pero awor ki nos a kambia esaki nos a ampli'é pa hasié posibel ku ámtenarnan ku no ta traha den kuerpo polisial òf Niet-ambtenarennan tambe por traha den e Operation Command Center, obviamente bou di gezag di Cuerpo Policial. Esaki pa diferente motibo, e ora bo por haci uso di mas personal, bo por haci uso di mas experticio cu kisas bo no tin awor aki, y di e forma ey tambe bo por bay garantisa cu 24 ora pa dia bo tin hendenan ta traha den e Operation Command Center. Obviamente a tene cuenta cu tur e diferente veiligheidsclausules, pues e persona cu ta bay traha aden ta wòrdu gescreend dor di Veiligheidsdienst i Cuerpo Policial, nan no por tin antecedentenan, nan mester tin un verklaring omtrent gedrag, nan ta haña un aanwijzing di korpschef den cual ta defini tur nan tareanan, kiko nan mag i vooral kiko nan no mag, tin un geheimhoudingsplicht tambe mará na esaki, artíkulo 62 i 63 di LMA, ku ta regla e parti aki pa ambtenarennan, tambe lo ta vigente pa esunnan ku ta bai traha aden. Kimen di e forma ei nos ta kolaborá mas den ful e kadena hudisial i bo ta hasié posibel ku bintikuater ora pa dia bo por tin vigilansia i personal ta traha den dje. Pa loke ta trata e Operation Command Center, pa mi tòg splika breve, e no ta solamente e parti di kámara, nos ta trese tur e diferente disiplinanan huntu, sentral di polis ta bai muda pa e Operation Command Center, e radar team, radarkamer ta muda pa aya i tur e operatorsnan ku ta traha den kuadro di kámara surveillance. Esaki ta hasié posibel ku pa promé bes di bèrdat nos por bai traha a la estilo di real time intelligence, ke men e polis ku ta riba kaya na un insidente ta haña informashon real n'e momento ei i esaki obviamente ta hasi e trabou di polis mas efisiente i mas efikas, pero e ta elevá seguridat tambe di e propio polisnan. I dikon ainda e no ta full operashonal? Pa motibu ku nos a eskohé tambe pa renobá, kambia tur e portafonsnan di kuerpo polisial, portofonsnan ku tin teknologia mas avansá i tambe encryption mas avansá i atrabe i alabes tambe nos a perkurá pa renobá full e meldkamer i tur esaki ta keda kla na òktober, anto e ora ei e mudansa ta bai tuma lugá. Pero satisfecho mi ta kere Parlamento a wak e importansia di e kambio aki i el a konta ku sosten amplio tambe ku eksepshon di avp, mas i Akshon 21. Tambe Minister Rocco Chong a elabora riba si un ciudadano kier entrega un keho cu ta relaciona na e Operation Command Center por haci esaki na diferente instancianan. Tambe Minister ta indica cu e camara overzicht lo wordo usa principalmente pa yuda Cuerpo Policial di Aruba cu informacion y inteligencia cu rapidez. Minister Chong ta sigui elabora riba e uso di Operation Command Center. Pues Cuerpo Policial tin tur su procesonan interno reglá, no ta tur hende por wak, no ta tur hende por compartí y nos tin tecnologia tambe in place cu tur hende cu ta traha den Operation Command Center, tur e, como ta bisa esey, tur e e e actonan cu nan ta haci, dus tur e usuarionan e ta wordo getraceerd. Ke men semper nos por wak, por ehempel ey ta Rocco a wak e camera na e momento ey, Rocco a saca e camerasnan, ke men si algo leak, nos sa cu ta Rocco. Ke men di e forma ey nos tin tur e procesonan interno salvaguardia, tur e diferente companianan cu nos ta traha cune ta certifica, dus ta ISO gecertificeerd tambe, ke men a tene cuenta cu tur e aspectonan di seguridad y obviamente semper Por tin un keho y e keho aki por semper wordo entrega sea na Cuerpo Policial mes cu ta investiga interno, nan por bay na Ombudsman, nan por bay na Ministerio Publico. Ke ben semper un keho y esey no ta conta solamente parti di camara, pa calke keho cu por tin riba optreden di polis, semper bo tin bo camindanan caminda bo por entrega keho y pa esaki no lo ta diferente. E intencion tras di e camera aki ta pa mantene orden publico y alabes tambe pa yuda den investigacionnan penal, dus pa opsporing. Y pa ambos tin proceduranan defini pa loke ta trata usa e imagennan aki. Pasobra importante pa splica tambe imagennan no ta keda warda pa semper. 28 dia largo e ta keda warda I despues di 28 dia e sistema ta programá ku e mes ta wipe e imágennan. I solamente si tin mester di e imágennan aki pa un kaso ku ta bou investigashon, ku permiso di Ministerio Públiko e imágennan aki por wòrdu bahá i wardá e ora. Pues e intenshon no ta pa us'é pa but hende, e ta lètterlik wòrdu usá pa mantené órden públiko i den kasonan investigativo. I p'esei tambe tin tur e bòrchinan pegá rònt di Aruba, pasobra un di e kriterianan ta tambe promé ku bo pega un kámara bo mester anunsiá pa e siudadano sa ku e ta bai drenta den un área ku ta bou di vigilansia di kámaranan. Ayer anochi Gobierno di Aruba hunto cu varios fundacion a reuni dilanti Bestuurskantoor pa conmemora e luna di Alzheimer y ilumina Bestuurskantoor cu luz biña como un simbolo di solidaridad. Minister di Adulto Mayor Ursell Arends a comenta cu luna di september ta un luna na unda mester duna mas atencion n'e personanan cu ta sufri di e malesa di Alzheimer of demencia. Como tambe Samantha Hernandez Bermudez di Cas Maria comparti un poema den cuadro di luna di Alzheimer. Nan ta elaborá mas. En konekshon ku e luna di Alzheimer, un luna ku nos ta dediká èkstra atenshon na e personanan ku ta sufri di e malesa di Alzheimer òf demensia, pero tambe na nan famianan i esnan ku ta duna nan e kuido. Awe nos ta iluminá Bestuurskantoor ku e lus biña komo un símbolo di solidaridat. Biña, e kolor di konsientisashon di Alzheimer, ta representá E kurashi, dignidat i perseveransia di esnan ku diariamente ta enfrentá e efekto ku e malesa aki ta trese kuné. Awe nos ta honra nan trayekto, krea konsientisashon tokante desafionan ku nan ta enfrentá i ta deseá di inspirá nos komunidat pa tuma akshon den e lucha kontra Alzheimer. Mi tin durf di bisa ku nos komunidat tin e nesesidat di mas empatia i sigur e nesesidat di mas kompashon ku nos adultonan mayor. Ora nos a krea e kartera di asuntunan di adulto mayor, ta netamente pa e motibu aki nos a hasié, pa alsa nan komo nos prioridat. Enfatisá ku no solamente na Sentro di Memoria nos ta diagnostiká e demensia òf diferente malesanan, pero tambe pa kibra e stigma pa ku demensia, pa hende bin lo mas trempan posibel pa tèst, pa kibra tambe e stigma pa bishita Kas Marie, si en kaso tal nan no por ta na kas ful e dia mas, pero foral pa nos tuma responsabilidat komo ser humano nos tur ku demensia por touch nos mes, pasobra e chèns ta grandi ku nos por prevení esaki pa un 40% si nos traha riba sierto riesgonan ku tin. Tin sierto riesgonan manera edat halto ku nos niun no ta skapa di dje. Mirando ku siensia ta avansando asina bon i medisina tambe, ta importante pa elaborá ku esei no ta algu ku nos por kambia. Dus e ta non-modifikabel. Tambe género, dus hende muher ta haya mas demensia mas liher pasobra nan ta biba mas largo. I tambe genétika. Nos no por kambia eseinan, pero tin 9 pa 10 diferente faktornan di riesgo ku nos tin den nos man i e chèns ku nos por prevení un demensia den nos mes por ta un 40%. Pero pa hasi esaki, nos mes tin ku tuma responsabilidat i kuminsá for di yòn, actually kuminsá for di chikitu. Na Cas Marie, nos ta mira tur dia kon difísil Alzheimer por ta. I p'esei ta importante pa sigui kombersá huntu pa trese mas konosementu i di kiko e efektonan di Alzheimer ta enserá. Konsientisashon ta un promé paso pa komprenshon, pa mihó kuido i pa mihó sosten pa tur hende ku ta wòrdu afektá pa Alzheimer. E poema su título ta E Huki di mi Kurason. Mi ta kambiando. E persona ku bo konosé ta wak bo bèk ku wowonan di amor i a la bes ku un mirada poko konfundí. Karanan konosí ku nòmbernan pèrdí. Tur kos ku mi a kere mi sa, awe mi no ta dje sigur. Sí, mi karakter sa tambaleá. Sí, mi palabranan por pèrdè direkshon, pero e amor ku mi tin pa bo nunka lo pèrdè konekshon. Mi por sinti tur bo amor, bo sa, aunke palabranan por falta mi, bo man riba mi semper ta kuida mi. Mi mente ta bai bin mane olanan na kantu. E mundu ku ta konosí, awendia ta mustra straño. Demensia a hòrta for di mi momentonan ku mi ke pa ripití. A kita di mi rekuerdonan ku mi semper a kere lo keda. Ma e persona ku bo ta stima ta skondí den e kamber di mi kurason. E momento mas inesperá, bo lo wak mi bèk. Bo lo rekonosé ku ta e ami di semper, ai ki dia mas anhelá. Pa awo mi lo keda mira bo for di e huki di mi kurason. Dediká na Felicia Maria van der Biesen i tur nos sernan kerí bibando ku Alzheimer. Nos bolbe minister di Hustisia ta reakshoná riba ponensianan ku un parlamentario a ekspresá tokante suisidio na Aruba. Tambe Komersiante Uní Aruba ku reunion importante riba revitalisashon di Kaya Grandi. Nos ta bèk aki ratu. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta, pa sigui kuida nos kultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera ban uni i ban yuda, sigui ku tradishon pa siguiente generashon. Eh eh, tur man laira, Setar semper kreando, deporte i enseñansa, Setar aportando, kultura pa futuro, Setar konservando, isla ku teknologia. Cleanse and exfoliate in one gesture with new Garnier Micellar Gentle Peeling Water. Glycolic acid. Cleanse, remove makeup and exfoliate gently. Clinically proven to even skin tone and reduce pores. Get baby smooth skin with new Micellar Gentle Peeling Water by Garnier, naturally. Entrevista cu parlamentario Misha Raymond a toca e topico di suicidio y tambe intento di suicidio, cual ta sucede hopi riba nos isla. E minister di Asuntonan Social, Rocco Chong, ta duna un reaccion riba entrevista di parlamentario y tambe mocion cu e parlamentario a haci den sala di parlamento. Y mi a presenta e roadmap aki diferente bia na parlamento y un di e building blocks nan ta juist prevencion. Paso prevencion ta hañando hopi atencion. Prevencion tin diferente layers y esey ta defini tambe segun World Health Organization y nos ta dunando tur e diferente layers nan aki debido atencion. Diferente fundacionnan, entre otro FADA, a cambia nan business model pa juist incorpora e parti di salud mental, pero asina ta e caso tambe, por ehempel, pa Directie Sociale Zaken y tambe pa Famia Planea. E ta importante pa splica, ora nos ta papia di prevencion, bo mester sa kico ta e causa di retonan pa loke ta trata salud mental y consecuentemente e parti di suicidio. Anto, una bes bo sa e causanan aki, bo ta bay atende na un forma preventivo e causanan aki. Un causa, por ehempel, por ta violencia domestico. P'esey, por ehempel, Fundacion contra Violencia Relacional ta hayando mas subsidio awor aki. E por ta abuso sexual. P'esey, nos ta asina enfoca asina hopi riba e aspecto aki, entre otro tambe door di aumenta subsidio pa loke ta Fundacion Respetami. Pero e ta nifica tambe, ora bo ta papia di prevencion, amplia e conocemento bou di tur bo profesionalnan pa nan por señala e señalnan aki mas lihe. Y p'esey e maneho pa loke ta trata prevencion ta consisti di uno multiministerial, caminda nos a inverti den e profesionalnan di enseñansa, por ehempel, di salud publico, di husticia, di e parti social, pa nan por señala mas lihe e señalnan pa asina e personanan aki por haya e ayudo debido. A bin cu e opleiding di mental health professional, a bin cu e praktijkondersteuners nan pa loke ta GGZ, pa di e forma ey fortifica e eerste lijn. Pa na momento cu un hende tin mester di ayudo aki e no tin nodi warda asina largo pa e por haya e ayudo. Y tur esaki ta aspectonan cu ta touch e parti di prevencion. Pues tin diferente programanan in place di diferente sector y obviamente tambe campañanan di concientisacion. Mi mester bisa mi ta sumamente orguyoso di full e veld, di tur e profesionalnan, pasobra pa prome bes mi por bisa cu salud mental ta echt un topico nacional caminda tur hende ta papia di dje. Nos tin congresonan nacional awor aki, caminda nos ta purba di kibra e stigma y e tabu tambe, pasobra esey tambe ta importante. Y di e forma aki, nos lo sigui traha pa loke ta trata e preventielijn, e suicide preventielijn. FADA ta trek e proyecto aki, e ta den preparacion caba y, por cierto, nos tin contacto tambe cu Hulanda pa loke ta e parti aki. Pa loke ta full e parti di salud mental, tin maneho nacional, structura y dos bes pa siman, tur e veld, tur e profesionalnan ta bini hunto pa analisa, evalua, adapta, si esaki ta necesario. AWE Comerciante Uni Aruba a invita varios stakeholders, representante di banconan, inversionista y minister Geoffrey Wever na un mainta informativo di diferente proyectonan cu ta tumando lugar y pronto lo inicia den centro di ciudad di nos isla. Esaki ta demostra na gobierno y tambe na banconan cu tin proyectonan pa revitalisa Caya Grandi. Pero tur mester uni hunto pa asina trece turistanan y local back den centro di ciudad. Frans Monson, presidente di CUA, y minister Geoffrey Wever ta sigui elabora. Nos awe ta aki pa puntra gobierno, gobierno no por haci su so. Inversionista no por haci su so y pakico nos a trece tur banconan awe pasobra mi ta bisa cu francamente si un hende bisa cu mi, mi tampoco no lo kier den Oranjestad, mi tampoco lo bisa na mi dingo ni un florin den. Te ora cu bo wak cuanto proyecto tin. Anto nos a trece banconan awe pa nan por wak no ta un proyecto tin, no dos, sino tin hopi hende keriendo y nos tur hunto pa haci algo hunto. Aki nos a trece minister awe pasobra esaki ta un topiconan cu ta touch tur di inversionistanan. Gobierno por tuma 3, 4 aña pa inverti algo y no ta haciendo nada. Un inversionista cu tin financial manera por carga mas tempo. Pero hopi inversionista como ester de banco aki no por tin dilemanan cu ta tarda nan pa construi lunas. Voorbeeld. Un inversionista ta bisa nos, e ta puntra pa buta un baki sushi, nan ta bis'é bo no por buta e baki sushi, so bo ta kibra e klinker. Mensen, esei no ta un kontesta pa nos. I saki pakiko nos ta ei awe. Si gobièrnu bisa den aki, si bo kibra djes klinker i nos ta kobra bo, is fine. Pero proyekto mester sigui. Den sektor privá, e kon aki no ta un opshon pa nos. Si bo ta traha ku banko, anto nos ta bai tarde persona aki pa kibra e inversionista lokal aki promé ku el a kuminsá. Promé ku el a kuminsá. Ki men, e kon aki, p'esei nos ta aki awe, pa nos puntra gobièrnu, nos mester ayudo ku tur e kon aki. Bo no por puntra un hende ku a kumpra un gebou unda su mapa original ta di 120 aña pasá. Mensen, pasobra esei ta pasando. Anto yora ba kibra i kòrda bon, nos tin pruebas i pruebas di mustra inversionistanan ku a bin i a bai bèk dje akinan pasobra nan ta puntra bo, ami no mi bisa un palabra bonito, pasobra mi kier a bisa otro kos, pero stupides! Bo sa ku nos no tin e mapa ei, awor ki duna un kontesta, bo sa kiko nos ta bai bin wak bo gebou, wak si e murayanan ta wanta, pero yora let's let's get things going. Anto p'esei mi ta boe pisa Gobierno su so por inverti kiko ke pero si no tin inversionistanan su tras it's not gonna happen. Ta nesesario pa nos sigui traha ku otro, ma wak e lista di ya ban pone departamentonan ku bo ta menshoná ku mester koperá mas. Mi ta sigur ku ban pone ku tin, òf mi por bisa bo di awor ku tin commitment di gobièrnu pa hasi esei i mester buska e forma kon pa bin ku un plataforma, un vehíkulo ku ta traha di un forma mas aselerá i no hopi ad hoc. So mi ta kere hopi hende awe ku ta kiden tin e mesun retonan I hopi di nan mi konosé, i hopi di nan nos ta den kombersashon kontinuo over di nan challengesnan. Nos sa di e problema di adiktonan ambulante, nos sa di di red tape, nos sa di di tur e problemanan ku e sentro di siudat ta enkontrá. Dus eigenlijk lokual mi kier saka afó di e perskonferensia aki, mirando e e ya tantu hende serio ku ta invertí den Oranjestad, pa pa ofresé un partnership real, un un kisas nos por drenta den un tipo di un memorandum of understanding kaminda tur e inversionistanan aki ta pledge ku ta bai invertí, ku ta bai ehekutá e proyektonan ku bo a menshoná i tambe ku e bankonan partisipá den esaki. I nos kier a partisipá i hasi un yamada na komunidat di Aruba pa un ayudo na Lien Tromp, ku ta un studiante ku ta biba na Hulanda ku resientemente a pèrdè tur su pertenensianan personal den un kandela feros den e studenflat ku e ta biba. Por imaginá kon difísil e ta pa Lien pasando den un situashon difísil asina i leu for di kas. Nos arubianonan ta konosí pa yuda otro i awor nos tin un oportunidat pa demostrá esaki via un GoFundMe page ku a keda kreá pa apoy'é ku un donashon, no importá kon chikito. E montante ku kier yega na dje por yuda Lianne kuminsá di nobo i lo usa e fondonan pa sigurá un lugar nobo pa biba, lo yuda pa kumpra paña, muebles, loke mester di teknologia pa su skol i produktonan pa kas. Tambe lo kubri gastunan relashoná ku e kandela. I sigur yuda Lian den loke mester pa sigui su bida. Lian Tromp semper ta dediká su tempu liber pa yuda nos hóbennan via The STEM Embassy ora e ta na Aruba ku vakansi, awor ta nos chèns pa yud'é. Pa yega mas fásil na e GoFundMe page pa yuda Lian, nos a traha un QR code ku ta un link direkto pa e página wèp aki. Bo koperashon ta altamente apresiá i sigur un sosten grandi pa Lian Tromp n'e momentonan aki. E Loto y Loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus ta sigui aumenta. Pasa na bo rebendedor faborito y cumpra bo mini mega di djabièrnè awor 6 di september, caminda bo tin e oportunidad di gana 1.150.000 florin. Cu solamente dos florin mas, bo tin e chens di gana e suma total di 1.725.000 florin cu Mega Plus. Y pa djasabra awor, Loto ta informa bo cu e Loto 5 a bira 325.000 florin. Cu solamente 4 florin, Bo liña ta na awa y tin oportunidad pa gana e suma di 325 mil florin. Pues cumpra bo Mini Mega of Mega Plus y Lotto 5 y gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. Y mas aki rato televidente, Colegio Arubano ta preparando tur detaye pa celebra 65 aniversario. Y tambe seccion di tips financiero ta na caminda. Keda cu nos, nos ta back mesora. Aruba Bank ta presenta This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba. Djasabra, shete di september, di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart 2025, 0% down payment, termino di pago te cu shete aña y hopi mas. Tur cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com slash mega. This is Mega! Interes efectivo ta varia entre 5.82 te cu 5.38%. Y despues di un temporada largo di preparacion, docentenan y rector di Colegio Arubano ta cla pa anuncia e tremendo celebracion cu lo ta tumando lugar den e siman di october. Awe den un conferencia di prensa a anuncia cu Colegio Arubano lo ta cumpliendo 65 aña di existencia y pa cu esaki, henter e comunidad di Aruba ta cordialmente invita pa celebra den un ambiente ameno na unda lo bay tin un bar bon surti, cuminda y entretenimiento sigur. Siguientemente e conferencia di prensa pa loke ta trata e celebracion di Colegio Arubano su 65 aniversario. Preparacionnan a cuminsa desde aña escolar pasa caba pa asina nos por presenta na comunidad pero tambe na nos scol un siman special cuminsando di djaluna 14 di october, un celebracion cu nos lo tin pa full e scol y tambe nan invitadonan, un celebracion manera cu nos rector a menciona cu nos ta un scol catolico habri pa tur religion, pero e fecha aki 14 di october nos lo pone enfasis ariba e parti ecumenico caminda cu nos lo inicia cu nos himno di Colegio Arubano presenta pa nos banda escolar, sigui tambe pa diferente orador y tambe acompaña pa señor Eltien Yarzagaray. Riba djabierna e mesun siman aki, 18 di october, nos lo tin un Crazy Hair Day Contest. Caminda cu alumnonan por bin cu un, bo ta bisa un peinado creativo cu tema di celebracion di 65 aña. Sea ta colornan of algo cu tin 65 den dje. Pa clausura e siman aki, y eigenlijk esaki ta locual cu nos ta purba di trece dilanti tambe, ta nos gran fiesta titula Ban Bek Tempi Colegio na Plaza Capello. Esaki ta nos poster cu nos tin, caminda cu boso lo por wak riba diferente medionan social, pero tambe rond. Riba e video aki eigenlijk lo bai tin diferente mensahe di felicitacion pa nos scol di diferente figuranan cu tambe a forma parti di Colegio Arubano. Manera boso por wak nos tras nos tin e logo cu a wordo haci pa e celebracion aki, locual cu eigenlijk nos ke bisa ta e parti di ora ta representa e e parti valioso. E colornan di alegria cu ta representa e hubentud. E confetti di mes e celebracion, nos tin e circulo cu ta representa e metanan di y continuidad, e buki ta e educacion y sabiduria y e cuigi cu ta semper wanta tur biento y keda stabil. Pa prome nos tin e Colegio Band cu ta bay presenta e dia aki cu nos tin eigenlijk un nomber mas cariñoso pa nan cu yama Tipico Colegio Arubano. Ta un banda cu a wordo lanta 3 aña pasa cu ta representando scol den diferente areanan cultural y musica. Un himno cu mi ta kere cu hopi hende no sa di dje cu ta e himno di Colegio Arubano cu eigenlijk a wordo componi door di Hubert Leo Boy cu tambe ta bay wordo presenta riba e dianan aki. Tambe entertainment riba e dia di e fiesta claro ta bay ta nos ta bay tin Tsunami, DJ Sky y tambe pa clausura nos tin Robert y su solo banda show. Tambe conhuntamente e Colegio Band tambe lo bay presenta banda di nan. E dia di fiesta mes nos ta bay tin un photo booth available pa tur e personanan cu ta bin nos fiesta por saca potret den e tema di nos fiesta. Tambe nos ta bay tin un beer wagon available cu ta bay tin diferente cosnan di bebe, un cushina y un bar bon surti. Aparte di esey tambe nos ta bay tin un wine bar bou direccion di Cava Wine and Spirits. Nos ta bay tin tambe un sweet corner caminda cu nos hendenan por cumpra dushi tert, dushi drigidek, bo mesa nos cosnan crioyo. Dus nos en general nos ta bay ta fully equipped pa por atende tur nos hendenan cu ta bin celebra cu nos. Y un biaha mas nos kier a recorda tur persona pa pasa check e kaarchinan seca nos na administratie na school y tambe na Plaza Bookshop pa solamente 35 florin. Un biaha mas nos ta invita tur hende, tur ex alumnonan, tur ex docentnan pa nos fiesta grandi na oktober. Cumpra bo kaarchi na nos schooladministratie pa solamente 35 florin of na Plaza Bookshop. Mi ta spera pa wak tur hende ki nan durante e anochi ei. Laga nos selebrá 65 aña di Colegio Arubano. Siguientemente Island Finance bo por konta ku nos ta presentá e segmento di Mentalidat Efektivo ku Paloma Tromp ku tur e bon tipsnan pa hasi bo bida mas fásil ora ta trata maneho finansiero. Paloma, bo nochi. Esaki ta un presentashon di Island Finance. Hi, mi nomber ta Paloma Tromp. Bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Akinan edicion Tips. Ma nos sa, den bida nos tin diferente gastonan. Esaki ta cosa cu nos ta consumi tur luna. Awor, aparte gastonan pa luna, nos conoce gastonan semanal, pero tambe gastonan anual. Awor pa duna djis un par di ehempel di esaki, ora cu nos papia di gastonan semanal, ta cosa cu nos tin cu cumpra tur siman. Por ehempel, fruta cu berdura, lechi, pan, keshi. Cosnan cu tur siman of ta daña of ta caba. Awor bo tin gastonan mensual cu nos tur conoce hopi bon, cu ta entre otro huur, awa, coriente, bo tin gasolin, bo tin kisas cuminda cu bo tin cu cumpra. Pero aparte dos puntonan aki, nos tin loke nos ta yama gastonan anual cu hopi biaha nos ta haci manera cu si nan no ta existi. Ta hopi importante pa nos tene cuenta cu nos tur tin responsabilidadnan, responsabilidadnan financiero y gastonan anual ta cay bou di esaki tambe. Awor, ehempelnan di gastonan anual ta entre otro, grondbelasting cu erfpachtcanon. Si bo ta un persona cu tin permiso, bo tin cu paga permiso tur aña. Pero tambe puntonan manera schoolgeld, schooluniform, bo tin tambe nummerplaat, seguro di auto. Esaki ta cosnan hopi importante pa nos tene cuenta cune na momento di papia cu nos ta efectivo financieramente. Awor, awe mi ke cuminsa papia di un tema hopi importante cu ta na caminda. Mi nos tur sa, aña escolar ta cabando. Y cu esaki un aña escolar nobo ta bay cuminsa. Si abo cu ta scucha mi awe bo ta mayor, bo tin yunan. Corda di nos responsabilidad anual di ta responsabel pa nos yunan. Esaki ta inclui entre otro locual cu ta e responsabilidad di paga schoolgeld op tijd. Cada yu mester tin su uniform, su articulonan di scol. Sea consciente cu ta bo responsabilidad pa por duna esaki. Aunke cu ta importante na momento cu nos papia di nos obligacion anual, algo hopi importante ta pa nos traha un presupuesto di kico mi gastonan ta bay ta pa e siguiente lunasnan. Con esaki ta hinca den otro? Traha un lista di locual cu bo tin cu bay cumpra pa e aña escolar nobo. Sea lo mas spesífiko posibel. Depende di kuantu yu bo tin, bo tin ku bai traha un lista por ta kòrtiku òf un tiki mas largu. Awor na momentu ku bo tin e lista einan i bo tabata spesífiko, algu ku ta hopi importante ta sa kuantu kos ta bai kosta bo, for di e pèn chikitu einan te na e kèts nobo ku kisas bo yu ta bai tin mester. Sea spesífiko. Una bes ku nos lista ta kla i nos sa kuantu e ta bai kosta nos, E kos mas importante ku ta bin next ta krea un lista di prioridat. Kiko ta mas importante? Si bo tin un yu chikito òf kisas un adolesente, bo sa ku nan ta bai kier e kèts di mas karo, e tas di mas karo. Ta importante ku abo komo mayor ta realístiko riba kiko nos por i kiko nos no por ainda. Traha e lista akinan di prioridat, wak kiko pa bo komo mayor ta mas importante. Ora ku e lista einan ta kla, mi ta spera ku bo komprondé ke tin ke ber ku e nesesidat ku e mucha tin. Awendia, ora ku nos bai un tienda, bo ta wak e kosnan di mas bunita, e kolónan di mas bunita, e markanan di mas karu. Hopi biaha nos ta kai tambe bou di un trend, e yu kier Marvel, e kier Spiderman. Sea konsiente di kiko di bèrdat nos por afford. Dus, ku esaki televidente, mi ta bai sera e promé seshon di lokual ku ta Back to School, invitando bo aki na nan otro siman na Telearuba. Y aki rato den internacional, yu di presidente Joe Biden lo tin cu enfrenta su di dos huicio e aña aki. Ademas, Brasil y Ecuador ta cla pa weganan eliminatorio di Mundial 2026. Tur esaki y mas na caminda. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero. Inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata trahe. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fácil online. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. I den segmento internashonal, yu di presidente di Merka, Hunter Biden, ta enfrentá su di dos huisio e aña aki. E ta wòrdu akusá di no a paga kasi un punto sinku miyon di dòler den impuesto entre aña 2016 i 2019. Ademas, tiroteo na skol na Georgia ta laga por lo ménos kuater morto i nuebe herido. Eliminatorio pa Mundial di Futbòl 2026 ta kontinuá i tur kos ta kla pa e wega mañan entre Brazil i Ecuador. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El juicio contra Hunter Biden comenzará mañana en California con la selección del jurado. Biden hijo está acusado de evadir al menos 1,4 millones de dólares en impuestos entre 2016 y 2019, incluyendo un periodo durante el cual su padre era todavía vicepresidente. El ahora presidente se ha desmarcado de las actividades de su hijo en el pasado. El presidente nunca ha hecho negocios con su hijo y no estaba al tanto de esto, y para cualquier otra cosa tendría que remitirlo al representante de Hunter Biden. Biden hijo enfrenta seis cargos relacionados con impuestos, tres delitos graves y tres menores. En caso de ser declarado culpable, podría enfrentar hasta 17 años de prisión. El juez federal Mark Scarsi permitirá que en el juicio se presenten detalles del estilo de vida extravagante de Biden como evidencia, lo que ha generado controversia. El jurado debe conocer la naturaleza precisa de los gastos del señor Biden para evaluar su estado mental en relación con los cargos de evasión fiscal. La defensa de Biden argumenta que su adicción a la cocaína y otras drogas afectó su capacidad de toma de decisiones, impidiendo que actuara con intención criminal. Este juicio, que en un momento fue visto como una amenaza para la reelección de Joe Biden, ha perdido relevancia después de que el presidente decidiera no buscar un segundo mandato y Kamala Harris asumiera la candidatura presidencial. Tiroteo en la escuela. Tengo miedo. No estoy molestando. Dice el mensaje de uno de los jóvenes a su mamá cuando estaba en clases y se registró el tiroteo. Bajo investigación permanece el evento que tuvo lugar la mañana de este miércoles en la escuela secundaria Apalachee en Winder, Georgia. Según la Oficina de Investigaciones del Estado, pasado el mediodía había un reporte de 4 personas muertas, 9 heridas y un menor de edad sospechoso bajo custodia de las autoridades. Lo que ven detrás de nosotros hoy es algo terrible. Aproximadamente a las 9:30 de esta mañana recibimos la primera llamada de que había un tiroteo activo en este campus. Una investigación entre diversas agencias locales y federales se adelanta, según confirmó el fiscal general de Estados Unidos. El FBI y la ATF están trabajando con sus contrapartes estatales, locales y federales. El Departamento de Justicia está listo para ofrecer cualquier recurso o apoyo que la comunidad de Winder necesite en los próximos días. La Casa Blanca de nuevo reiteró su preocupación ante este tipo de eventos, que con este ya suman 385 en lo que va de año, según la organización Gun Violence Archive. Como ha dicho el presidente una y otra vez, esto no es normal, esto no es normal. Los estudiantes y los maestros merecen saber que sus escuelas son seguras, deben centrarse en el aprendizaje, no en los confinamientos. Mensaje con el que la oficina del mandatario reiteró su llamado al Congreso para el control de armas a partir de revisión de antecedentes universales, prohibición de rifles de asalto y munición de alto alcance, entre otras medidas que prevengan estos eventos. Por supuesto, la selección vive un momento de mucha presión. A fin de cuentas, Brasil es el único país presente en todas las ediciones del Mundial y si el combinado que comanda Dorival Junior no mejora la campaña que ha presentado en estas eliminatorias, puede quedarse afuera de la Copa por primera vez en su historia. En este momento tan complicado, adversarios aparecen por todas partes. Un dron sobrevoló a la cancha durante una de las prácticas en Curitiba. 3 hombres fueron detenidos debido al riesgo a la salud de otras personas. El brasileño que lo estaba manejando, un venezolano y un ecuatoriano que había garantizado que es colombiano. Pese a tanto espionaje, nadie ha descubierto exactamente cuál será el 11 titular. El artillero del campeonato brasileño Pedro se lesionó en este entrenamiento y es duda para enfrentar a Ecuador. El seleccionador probó un ataque con el tridente del Real Madrid, Rodrigo, Endrick y Vinicius Junior. Además de lucir con una camiseta amarilla, Brasil y Ecuador coinciden en otro aspecto. Ambos cuentan con un crack de 17 años y esos dos van a jugar en el Chelsea de Inglaterra cuando alcancen la mayoría de edad, el tricolor Kendry Páez y el canariño Estevao. Aunque sepa del momento delicado de la selección, el brasileño sigue como los colegas, en muy buena onda y optimista de que esta sequía de triunfos está por terminar. Una de las figuras del Palmeiras dijo que el fútbol es para él como un parque de diversiones, es donde se siente tranquilo, le toca sentirse feliz para jugar bien y así es como se ha sentido. E é isso que eu tô sentindo nesse momento. De hecho, este deporte es como una montaña rusa. Es muy divertido, pero lleno de altos y bajos. Desde São Paulo, Brasil, Dan Sister para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te mañan cu Dios ke. Uso di tabaco ta un di e adiccionnan mas grandi cu ta existi mundialmente. Un adiccion no solamente peligroso pa salud, pero tambe cu tin un costo basta halto. Den un conversacion cu señor Rudolfo Dufi Arends, el a splica nos con despues di 60 aña e consecuencianan di uso di tabaco, cigaria pa ser exacto, a bati na su porta. E consecuencia no solamente ta un susto p'e, pero tambe pa su famia. Un susto